Jotono khulumkha tei phung kaham. Puilano chini social media ni friend rokno ang kha kaham yapharo. Chwng jotono saimano o jorao belai khe Tripura o uanalaijak tei naisinglaijak. Tini chwng nukha chini Tipra Motha, chini bubagrani twidulma bai chwng prai 1 bosor hai wng thangkha chini tok cholemani. Ang nije khud a jaga involve tongo. Kintu abono no chwng tini belai kheno ma uansogo. As a public leader hisabe gwi ang saimano, nok joto sigo, ang to BJP bai 5 bosor bo tongwi phaikha, thansa khlai samung tangkha, alliance lo. Tini obono chwng, tini oro Tripura ni hasteni, chini je borok buddhijibi, gyani guni borok rok, tei sikla, chini public, chini youth, jotono uansuk thai. Chini Tripura hasteni birman, Tripura hasteni chini manthai sokthai, tak phano chwng manya kho. Abono twi chwng belai uanalaijak. Plus chwng nukha je BJP sorkar phaimani pore ono, swmai tangmani pore ono, a dinono chini Home Minister chwngno ringkha. Second time jokhon BJP IPFT sorkar chakha, tei waisa second term. Swmai tangmani a dinono chwngno borok ringkha. Khud aphro chini Home Minister borok gwnang Amit Shah, Sambit Patra borok phaijak. Hwnkhe chwngno borok Tripura State Guest House o ringkha. Joto chini elected MLA, je chini senior leader, chwng thang malaikha. Aphro prai 1 bosor wngwi thangkha. Aphro bo salango je boni bukhuk bai salango, chwng joto sigo nugo, joto media o kajak, Home Minister khud a jaga tongo, Sambit Patra tongo, tei kwbangma neta tongo, BJP ni top leader rok, borok salango je Tipra Mothani naimani manthai sokthai demand no chwng consider khlainai. Tei chwng abo twi chwng kaisa interlocutor chwng chongnai, chongwi chwng salainai. Chwng saya, borok nijeno sao. Khud Home Minister tei BJP ni sisho neta rokno o kok chwngno salango. Obo prai 1 bosor kai thangkha. Chwng sio. Kintu tabuk porjonto abo samung implement wngya kho. Abono chwng uanao. Chini experience obono sao. Je chwng 2018 o, 2017 ang muitu mano. 2017 o no chwng jokhon IPFT ang tongphuru, abo chwng montri ya kho. Chwng 2017 o Delhi thanglaikha, election swkang. Aphuru no kaisa committee khajak kha. Abo joto sai mano. Abo 2017 ni kok. Aphuru khai Home Minister tongo Rajnath Singh. Ang je khud tongo, Modi ji bai chwng aphuru Prime Minister hwnkhe ni Narendra Modi, bo bai chwng malaikha. Tei Home Minister Rajnath Singh, bo bai chwng malaikha. Aphuru Himanta Biswa Sarma bo tongo. Chwngno lead khlainai khai Himanta Biswa Sarma no aphuru. Aphuru bo tongo je chini agreement khaijak tongo, kaisa committee khlaikha borok, chwng to sai mano, High Level Modality Committee. Subject hwnkhe socio-economic, political and cultural issue no twiwi kaisa committee khajak kha. Abo under the Home Ministry, Govt of India. Tei a committee ni chairman tongo. Aborok Tripura o phaikha. 3-4 mas ni pore khe borok Tripura phaikha. Tripura bai kaisa hearing kha jaga. Nini secretariat o chwng abo tongo. Ang as a minister. Jotto political party bai tei NGOs bai a committee, high level committee malaikha. Including Congress, BJP, Janajati Morcha tongo, IPFT, INPT aphro tongkho. Hai kwbangma NGO rok bai borok malaiwi borok kaisa presentation nakha. Aphro ang tabuk muitu mano. Chini boktoi borok kok saka, meeting khaikha, joto political party bai different different way borok meeting khlaikha, memorandum yachakha. Chwng khakamani ekta kisu wngwi thangnai. A committee hoite kaisa chwng report mannai ba chwng feedback mannai. O kok chwng uansukmani. Phiyaba ek bosor lai thangkha, dui bosor lai thangkha, second time borok phaiphikha. Abo ang muitu, second time chwng meeting khlaikha. A notification tongo, ano tabuk kagoj tongo. Within 90 days, tar mane 3 mas bisingo no abo report rwna kok. That high level committee report will be submitted within 90 days. Hai khe rijak. Kintu 90 lai thangkha, bisa bisi lai thangkha. Last moment khe ang Delhi thangwi sakha, a committee tamo wngkha. Aboni report, aboni feedback chwng naigo. Ang nije khud Amit Shah bai prai pas soi bar malaikha. Tei Home Secretary malaikha. Ang thangkhe, Delhi thangkhe kus khai abono. A committee tamo wngkha. Aboni feedback, aboni outcome chwngno phunukdi. Kintu borok bo phunukya. Abo khe ani experience ang kok sao. Hwnkhe pas bosor lai thangkha. A committee tabuk kunu kuch kwrwikha. Non existent. A report bo riliya, a committee bo tei, a committee ni activities bo kwrwikha. Abo khe ani past experience for the last 5 years. Tar mane chwng omono uansuk thai je BJP rok chini mung tamo borok khaka. State government as well as leader of BJP tei central ni ang khako borok they are not serious. Chini dukho kosto borok saimaya. Chwng je kwsa sajakmani, chwng je muchungmani, chini pain, agony, chini aspiration, abono borok serious khe khakaya. Teibo tini ang omono sama sanai, chini Sambit Patra bai ang nije malaikha, ang onek bar malaikha bo bai, ang bono onek kok sakha. Tiprani basic requirement, chwng tangwi regional party ma khlai. Bo ano onek bar sakha, "Jamatia, nwng hai borok, chwng samung nango, nwng BJP hapdi." Ano bo sakha. Aphuru sakha, "Ang BJP hanani muchugo, Congress hanani muchungo, tamo National Party khai muchungnai ba?" Jekho National Party khai khe abo aram, chwng sai mano. Kuno chinta kwrwi, kuno burden kwrwi, kuno rang puisani obab kwrwi, chwng kaham khe samung tang mano. Phiyaba ang bono sakha, ani basic requirement, ani primary issue je nang abo se chwng maya kho, ang bono sakha. Ang bono prai 1 ghonta hai kok sakha waisa. Chini basic requirement tamo ba, chini land. Bo wanajak kha a jorao. Ang khaka o chini oroni Janajati Morcha BJP neta rok abo hai kok saya na. Borok sebo sarak ya ang sai mano. Aphuru ang IPFT minister, ang Sambit Patra no onek kok sakha. Bo wanajak kha, ari, abo chwng sai maya. Especially ang land issue sakha, land issue sakha. Land tabuk phano Tiprasa rokni yago bumung kwrwi, allotment kwrwi. Chwng salaio, chwng Bhumiputro, chwng hani bwsa. We are son of soil. But still, land issue is very serious. Tabuk phano chini borokni, Tiprasa rokni jagani bumung kwrwi, land registration khaijakya. Ang including myself sakha. Aphuru bo sakha, including myself, ang as a minister, ani poncho jaga kwrwi sakha. Not a piece of land ani bumung kwrwi. Ani babani tong thik no. Ani babani jaga tong, hatai tongo. Prai 30 kani hai jaga hatai tong babani. Kheto tongo babani. Kintu till today ang bono sakha, ani poncho se bumung khaijakya. Chini babu song khai aswk sithaya. Office alom rok thangya. Boni bagwi ani babu thwi thangkha, bo bumung khaileng maliya. For the last 50, 60 years ngar tongmani. Chini hathai lungga tak phano bumung kwrwi khas. Phaksa baksa forest, baksa khas khe tongo khe borok sakha. Ang khud omhai buktu bukhi. Chini jaga kwrwi. Omhai 60, 70% Tiprasa poribar. Tak phano bo nokthaini bumung kwrwi, bono jagani bumung kwrwi. This is a big issue saka. Apro bono jakha ari, why then government not doing anything? For the last 25 years, CPM sorkar kunu khailangliya. For the last 5 years wng thangkha tabok chini ni BJP IPFT sorkar kunu khailangliya. A issue rokno kebo serious khe naiya. Neither state government, neither leader, aborok serious khe naiya. Abo kok saka, unemployed kok saka bono. So these are all burning issues. Ta hajar hajar backlog post tini tongo. Aphra saka, 25-30 hajar backlog post. Abo chini khatijak manthai. Aborok mangbo chinta khaijakya. Hingke omo hai kwbangma problem twino we are compelled, chwng baddo wngwi ma saka, chwng statehood dabi ma khaikha. Separate state kok ma saka. Greater Tipraland kok ma saka. Because of this, these are the chini basic issues no chwng khaijakya. Chini dabi rok maya abo saka. Hingke abo wanajakha. Ei obo hai rok. Hingke abangno chwng tini, chini ang tei kwbangma kok saka, abo sibiya. Why our youth, educated youth hwn saka. Aphuru bono saka, tangwi ugroponthi ma thangba. We have lot of insurgency group in now. NLF tongo, LTF tongo, why? Why our youth took arms struggle? A kono bono saka. Why our youth, educated youth, osikito ya. Jeta thangnai rok, ugroponthi thangnai rok, borok khe nwng saka, osikito, ang saka. Borok highly educated. Tangwi borok ma thangkha ba. Obo hai khe ang Samriti Patra no bujok saka. Aphuru bo onek serious khnakha. Ei obo hai rok. Chini je basic requirement chwng maya, aboni bagwi there is no question, ang saka, to join national party. Neither Congress, BJP, CPM, they are all national party. Bora bar bar saka, nwng bo hapdi BJP go hwnwi. Ang saka hapya. Biplab Deb, ani colleague, bo ano onek bar success khlaikha. Ang aborokno, ang buino saya. Sir, je bwskango strike nani thangwi tongo, phiya ba lukurok kwbangma tabuk swngmung je lai thanai IPFT o je lama kasupurwo je tini Tipraland mankha hinwi bwchalaima hai, tabuk bo obo hai wngnani bagwi wngno hinwi lukurok uanajagwi tongo. Aborok le nwng tamo kok sana muchung ki, bubagra miya horo je thangmani, Bhubaneswar thangmani o kunu borok bai bo hai ni thani koktwma rok tong, tamni bagwi ma thangna, borok tamni bagwi ringkhna, aborok no twi bo lukurok no khe sai khna. Chini tak tini burning issues, ba chini current issues. Chwng Maharaja Bubagra phaimani pore o chwng meeting laikha nok sai mano. Chwng meeting o salaikha. Chini joto MLA tongo, EM tongo, MDC tongo, chini senior leader tongo. Nok nukha chwng mane court o kok salaikha. Aro chwng salaikha. Chwng ekta khe chuba khlai sinai. Chwng BJP bai tok khlaimani ek bosor lai thangkha. Tak phano borok abono implement khlaiya. Chwng chini experience tongo. Kajei chwng obono twiwi chwng Bubagra Kok phaimani. Bo bai thaisa swngmani bisingo chwng ani live nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno ang nakar sano tamni kaisa chini sir ni kisa samungni bagwi call phaimani bagwi bo receive khe kok samani bagwi nong thani ang nakar sano. Kisa tam bobo hai koktwma rok obo twi tisa chengra. Chini decision abo to party decision. Sudu bubagra saichung ya. Chwng kha kha chini commitment. Ba chini Tipra Motha je standpoint samani without written assurance chwng kuno chini compromise khlaiya. Hon chini standpoint. Tini o written hwnmano khe chini bo omono chwng he dera kha. Ang soito kok ma sanai. Chwng IPFT khaiphra bahini chwng kuno written chwng najakliya. Verbally kok salai kha, kok bai salai kha, kintu ar kuno written kwrwi. Chini je jokhon tei high level committee khai phro, kuno chini aro chukti khlaijakya. Abo tabuk ang sai sai kok ma sao. Borok saka chwng, borokno hai hai khlainai, hai khlainai. Borok chwngno kaisa committee khlai phunuk kha. Kintu aro both parties aro agreement khaijakya. Abo chini mistake. Chini IPFT ni obo mistake. Chwng both party soi khe nangmani. Chini party plus BJP hai khe ba government. Omo hai accord hwn tengda je bengke, obo accord hwn. Obo accord chwng khaijakya. Obo se chini mistake. Hwnkhe chwng borokno kok sa toliya. Borok committee khlai phunuk kha, hai khainai, hai khainai. So bukhuk bai kok sasigo. Kintu aro borok abo chini mistake ni bagwi chwng saka, chwngno written ma rwnai. Tini khwna jekho ready, kintu chwng rinai, obo hai assurance khai kok. Non dabi no chwng gose kha, chwng rinai hinwi, ekdom written ma rinai. Obo bai chwng sano tabuk. A bagwi chini standpoint, tabuk phano nok saimano Tipra Motha, tabuk phano onek kwrak. Chini 13 jon MLA tongo, chini strong leader tongo. Tripura rajyo o joto saimano chini Tipra Mothani party no chini maximum chini competent leader tongo chini, capable leader tongo chini, chini kono wanana kwrwi, including chini bubagra. Jotono public bisas khlaio. Tini chwng nukha chini jokhon te bubagra bo declare khlaikha, bo dojjo onek boro soikha, nok jol saimano. Boni sori hamya twi bo sapung hopung gurigo samung khai tongo, bobo onek upset wngwi tongo. Ang ekta kisu kwlangnai chini Tiprasani bagwi. Obo bar bar sai tongo. Kintu bono somehow borok, chwngno borok tam sanai play khlaima hai wng tongkha. Abo chwng realize khaikha je ek bosor wngwi bahaino borok kono kaisa chwngno thik borok kaisa kok saya kho. Rwnai, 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 obo hai kaisa kok sai tongo, kok kaham kaham sai tongo, kintu bastob borok hai khlai kho. Chwng obo kok saka, uswng ang thango Delhi thango. Tini chwng omo ma sanai je chini Tiprasarokni je obostha belai hamya. Chwngno nirok Nagaland bai compare ta khlai di, Manipur bai compare ta khlai di, Assam bai compare ta khlai di. Chini situation hwnkhe belai pathetic. Ang abo kok saka, Mishra no kok saka. If you compare with Manipur, Nagaland, Assam, Meghalaya, Tripura, we are not same. Our situation, that is not same. Ang potro kok saka bono. For example, Nagaland, what is their problem? Their own people are running the government. Naga itself is the chief minister. But in Tripura, situation is different. Why you always compare with the Nagaland, Manipur, Mizoram? No. Tripura situation is different. Ei omar chwng bono kok ma saka. Kintu borok sob somoi no Naga ni kok sao, Manipur ni kok sao. Borok bai chwngno compare khlaiwi chini je manthai sokthai delay wngwi tongo. Abo kaisa different, abo kaisa issue tongo. Boni bagwi chwng tini standpoint manakha Maharaj Court ni je bo ma wansukha, chwng teisa aggressive movement chwng ma khlainai. Chwng aggressive movement khlaimaya wngkhai borok chwngno serious khe naliya. Aboni bagwino chwng tini ma salaikha, chwng bubagrano ma koikha, chwng teisa strong step mana sinai. Aboni bagwino bo tini wansukha, chwng ta serious step mananai, bo hunger strike tongnai hinwi bo nijino saka. Chini bo jokhon te press conference khai phuru ang nije bo tongo, bo belai emotional. Chini bubagra khai belai bwkha kwlai, belai bwkha norom. Bo kok sakha khe no bo muktwi phai thango. Ang bo haino ang miya phuru onek dukhu nangkha. Hwnkhe obo hai khlaiwi chini bubagrano onek borok advantage nao, sujuk nao ang je buchimani. Ang to bubagra bai tabukni simi ya, bo chwrai phuru ang bono sinio. Jokhon bubagra class 6, 7 porai tongo, aphuru ang bai malaijak, ang sinio bono. Bo belai bwkha kwlaini bagwi borok rok bono sujuk nao. Ang free frank kok ma sao. Hwnkhe jokhon te bo declare khaikha, hwnkhe no chini borok belai kheno uanajakha. Chwng nesa belai khe ang uanakha. Hwnkhe no bo press conference khaikha. Khaimani pore o chini Delhi kapaikha, Guwahati rogo chwng kwbangma kok sahojakkha. Hwnkhe miya phuru ang nije khud tongo aphuru. Aphuru bo hothat khe phone call makha, chini Sambit Patra, chini spokesperson, national spokesperson BJP ni, tei bo North East in charge. Bo bono saka, bubagrano saka, "Nwng kisa ani oro phaidi, chwng kok salainai. Nwng bai kok salainai, important issue twi kok salainai, nwng kisa phaibai khe chao," hwnwi bono request khaikha. Hwnkhe ang khna aro chini A K Mishra bo tongnai, hwnkhe chwng kisa kok salainai. Bo miya phuru thik rondi bo kok sa phuru wngkha na 4ta rok khna, 4ta rok bo kok sakha, sarini. 4ta hwnkhe to emergency wng thangkha, bo logo logo no ticket ma tang kha. Hwnkhe aphuru no ang kisa Maharaj sakha, hwnkhe bo sao, "Thik ase, ang thang phaigrana, borok tamo sa naigrana." Tamo khe chini Bohon Maharaj khe belai bwkha kwlai, belai bwkha kaham. Buini kono buino bo belai respond rwo. O bhai, ang bono nukha. Hwnkhe bo thangkha. Hwnkhe bo sao je tao malainai, tini borok most probably ang siya mote 9ta 10ta borok malaiyano. Hwnkhe boni loge chwng saka, loge twlang di, hwnkhe bo saka ang LOP ni tlangnai. Hwnkhe LOP bo saka, "Good, very good, kaham nangkha, LOP bo tlang di." Hwnkhe tao tini borok LOP bai chini Maharaj Bhubaneswar o borok kok salainai. 9ta ki 10ta time wngkha na, ang khnao, abo borok malainai. Malai borok detail kok sanai, tei borok chwngno feedback rohornai. At the meantime, chini tini meeting call khlaijak. Chwng oro 11ta somoyo chini Manikya Court o chini joto leader, block level hoite district level, nini central level, re chini joto wing organization tongo chini, borok bai khe chwng tini meeting khainai. Chini meeting cholai tongnai. Tini obono ang saimano chini Tiprasa rok bwswk khe chwng birman chwng manwi tong. Phiyaba jora jorago ang bwkha belai tongthai wngo, ma uansogo. Chini borok rok dojjo kwrwi. Dojjo kwrwini bagwi chwng belai kheno samung chaya wng thango. Ang kaisa example bai ma saka, mekhro ma saka, nini toni Nagaland. Example kaisa sao no. NSCN IM, Nagaland. Ta borok tok cholai tongo. Koi bochor wngkha borok tok cholai mani? Ang kha ko prai 10 bochor kai thangkha na. 9, 10 bochor. Tak tok cholai tongkho. Paiya kho. Si borok bwswk dojjo. Tok cholai mani si Nagaland rok prai 8, 9 bochor wng thangkha. Chwng tok cholai bwswk wngkha, 1 bochor wngkha chini tok cholai mani. Hwnkhe tini Nagaland hai borok rok, aroni borok rok, taphano bo patient, dojjo wng tong borok. Chini wngkhai 1-2 mas wngkhai se dojjo harang thangkha. Aboni chwng success wngya. Even chini neta rok bhaino, chini Tiprasa rok asole ang onek uansuknai, gobir uansuknai kha ta. Chwng dojjo kwrwi ek number, chwng lub soi maya. Tini ang tangwi ma uansukba, chini Bikarangkhol, ang bono kaham ma hao. Jephano wngthung Bikarangkhol, chini da Jagadish Debbarma, koijon neta tong chini, neta kaham kaham. Borok ang chwrai khungsa nugwi phaio. Borok anchalik dol khlai tongo. Tani khlai anchalik khlai borok dojjo. Borok CPM khlai ma khamo, Congress khlai ma khamo, BJP khlai ma khamo. Borok khlaiya bole. Hwnkhe koijon neta tong chini, belai khe chwng bono ma respect ma khlaio, ma manego, borokni dojjo shokti. Bono chwng ma nainai. Phiya ba onek neta tongo dojjo kwrwi. 1 bosor tongmaya, 2 bosor tongmaya, yang waisa, yang waisa, yang waisa, yang waisa. Abono chini public rok abo buchi naiya. Aboni bagwi ang kha kao chini je chwng suffering tongmani Tripura rajyo o, chwng je bukto buging tongmani, oboni kaisa karon. Chini dojjo kwrwi, chini uansukma kwrwi. Teibo ang koinai chini leader rokni bisingo. Nwng jekono party khai di, kaham kok, nini bepar abo khai di. Kintu neta bai neta, chwng bai chwng, Tiprasa Tiprasa je salaimani, kok sitra salaimani, kok hamya salaimani, abo kaisa ang belai chajakya. Ang realize khaikha, tini omo hairok bektigoto obo kuno important kwrwi. Chini khe issue basic si. Ang tang tini Tipra Motha khaiba. Ang tang bo BJP Congress khaiba. Abo nini manthai soktani bagwi se. Oro kuno bekti important ya. Hingke chini borok hingke bektigo thanglaio besibak. Abo belai khe chaya. Ang koinai joto party leader no koinai. Nwng CPM khaidi kaham kok, BJP khaidi kaham kok, Motha khaidi kaham kok, IPFT khaidi kaham kok. Nwng khai thangdi. Abo kuno bepar ya. Kintu chwng bai chwng, besibak chini Tripura o nukjago omo hai. Ang to onek jaga guri ble. Mizoram, Nagaland, Manipur. Aborok borok ham hai wnglai aswk. Borok party no bisi important riya. Oro jaga bo ang kha kao chini society, chini Tiprasa dopha. Chwng belai khe phellai tongo bui bai. Aboni bagwi chwng dojjo ma tongnai. Tini chwng sara Tripura borok ang khobor mankha. Even baireni borok bo ano onek ani bondhu tongo, phatarni borok ni Delhi rokni, Hyderabad rokni, Tamil Nadu rokni, even ni Maharashtra rokni ani kwbangma bondhu tongo. Ano borok kok sahokha. Jokhon tei bubagrani omo hai borok khwnagwi sara India o kapai thangkha. Tamkhe Maharashtra to onek nok saiman boni probab tong boni. All North East India, nini all India o boni kwbangma fan tongo, boni friend tongo. Botor khwnagwi borok wanajak kha. Obo kaisa chini important issues, bubagrani tei step namani. Abono borok belai khe wanajak kha tei abo twi borok tabuk chinta khlai tongo. Aboni bagwi ang o ma sao, chini bisingo kwbangma chini bubagra ano boni bwkha kok kaisa sao, bobo dukhu nangjago. Tang chini borok thansa kwrwi, tang borok chini borok bektigoto hai khailai. Oborok no chwng maya khanai. Hai khe chini Tipra Motha ba chini dopha, chini Tiprasa chwng agok thangya. Ang usung bo kok saka. Tipra hwnkhe tabok kaisa example khaijak tongo tabok. Aborok chwng uansukna dorkar. Ni nwng bari thangnai di, nwng Telangana thangdi, ni Andhra Pradesh thangdi, even Delhi, ni ayang baireo thangkhe, Nagaland thangkhe, Meghalaya thangkhe borok sajago, chwng Tripura hai tei wngliya. Borok hakhe salaigo, borok meeting rogo, ang khud tongo. Norok sai mankha, ang nijemo omo hai kwbangma buktobogi wngkha. Ano borok phunugo kok sao. Waisa ang thangphuru Assam o birat gathering, obo Nagaon, Assam o. Aphuru ang obo khai tongo, TSF khai tongo. Borok sao, "Look at Mebar Jamatia." Borok condition tamo wngkha nai saidi man. Borok ha tongmani, jaga tongmani, borok desh tongmani, borokni rajyo tongmani, ta borok mane degwi thangkha. We have to learn example from Jamatia sao. Chwngno nanai se borok kok sao. Chwng tei Tripura hai wngna muchungliya. Tripura rajyo hai chwng wngna muchungliya. Chwng swrwngna nangnai, chwng khasina nangnai hinwi se chwngno phunugwi se borok lecture rwo. Obo hai chwng khaijago. Belai lachima swngsa. We don't want to be second Tripura, hai sao borok. Nagaland borok rok, Meghalaya ni borok rok, even nini Delhi ni borok rok bai sao. O jora o point chini borok rok tak phano chwng khasiya. Boni bagwi ang omono koinai, bubagra samung kaham khai tongo. Tini bo kok salainai Bhubaneswar o, bo chwngno feedback rwnai. Hwnkhe ang kha ko o jora o right time, right situation, election nai tongo Lok Sabha. Lok Sabha jephano phaithung, Congress phaithung, BJP phaithung, abo important ya. Chini important khe chwng, chini manthai sokthai, chini constitutional right, abo chwng mana nango hai se. Chini anchal dolni nature obono. Chwng BJP ni birodhi bo thangya, Congress ni birodhi bo thangya. Tamo khe chini manthai, bo party, bo dol chini uporo serious khai. Abo chwng nai nango. BJP khai khe chwng BJP no support khainai, Congress khe chwng Congress support khainai. Chini Tipra Motha anchalik dol, sudu Tipra Motha ya, je anchalik dolni nature obono. Chwng nugwi tongo anchalik dolni nature wngkha chini society ni bagwi, chini local issues. Chini important khe chini local issues. Nwng to hwnte BJP khaidi, Congress khaidi, local issue no borok important rwmaya. Borok national issue wng thango. Abo different. Chini anchalik dol khaimani, regional party khaimani, hwnkhe chwng chini first priority hwnkhe chini local issue. Chini local issue no chwng implement ma khainai. Nwng national party khaidi, nini local issue no nwng pogwi ma thangnai. Obo different. Kintu chini borok abono bujiya. Ang onek bar kok ma sao. Chini Tipra dophani borok ma sao. Chini borok kwbangma bujiya tongo. Twma buddhijibi, twma kormochari, twma sadharon borok, chini youth, parani borok rok, chini Tiprasa rok. Tak phano rajniti no bujiya kho. Salaio chwngno ni chini borok rok, tamo osohai chini borok, osohai gorib ni bagwi chwngno borok phemlogo, chwngno borok thokeo. Onek salai ang khna kha bwle onek salaio. Chwng BJP khaina nangnai, Congress khaina nangnai, hwnkhe se chini dopha mukti mannai, chwng unnoti develop wngnai, chwng chakri mannai, chwng nok tang rijaknai, hai sok chwng mannai. A bagwi chwng Congress khaina nango, BJP khaina nango hwnwi, CPM khaina nango hwnwi chwng bujokjago. Hwnkhe parang borok abono, o hai da, uansuk lai borok. Ang BJP khai khe se ang nok rok tang rijaknai, chakri mannai, Congress khai khe se ang hai mannai, nini Motha khaiwi ba IPFT khai manglak. Ei om hai khe chini sadharon borok rok bwkha ulta wngwi thango. Abangwi. Sir, tei kaisa swngmung, tabuk burning issue wngwi tongmani, wak rok tiyar khaisidi chanani jora sokphaikha. TTC no, special TTC no twiwi, o TTC abo IPFT rok se puila khaimani, yang Jonojati Morcha wngkha chwng se khaimani, abo Tripura o bill pass khai parliament o simi se baki tongso, joto draft complete tai 10%. O TTC no Tipra Motha tubui phaiwi, hai hai public ni mileage nana nai tong hwnwi je social media rok viral wngwi tongmani. Tipra Motha ni demand hwnkhe tabuk constitutional solution na o TTC do tong, kisa lukurok sai mano wng. Chini demand khe broad, specific ya. Constitution solution, constitution tam tong ba? Jeda constitution mathai tong, abo ma rwnai. Constitution o tam swijak tong, chini bagwi. Aro to swijak tong, nini kwbangma swijak tong. Nini Article 2, 3 tongo. Hwnkhe Article 144A tongo. Kada kwbangma dhara tongo. Abo to tabuk tok ni bising cholanai. TTC hwndi tam hwndi abo to part of the obo si constitution si, kintu TTC mama bai bo chwng success wngya, chini fulfill wngya. Chwng obono salaio, chwng to nok saimano chini expert kwbangma tongo chini, even Delhi o chini ukil tongo, chwng chini ukil romjak, ang ni onek bai malaikha. Constitution solution sakha hwnkhe chwng broad sense thangmano. Jokhon talk chole phro, draft chole phro, chwng draft no yaphajak. Hwnkhe obono chwng bujiya, sabo tobo, sabo tobo ya, abo kon important ya. Ang sana muchungo, thik ase, TTC chwng oro hokha, abo to Jonojati Morcha ni election manifesto tongmani, nang saimano. Jonojati Morcha ni election manifesto chwng nukha, direct fund, hai TTC, hwnkhe abo to borok, abo kok saliya. Borok just su, borok sai rikha, Jonojati Morcha rok haino, haino, haino. Jokhon tei ang IPFT tongphro, chwng cabinet pass khe rohorkha, TTC hai, abo dara tei chwng abo rohorkha. Kintu abo tabuk thwi tong le. Do nwng sala, nwng BJP, thik ase. Tabuk chini Maharaj no ang khe obono chwng sai mankhe, borok khe belai kok kaham sana mo, hamano. Chwngno saya de ba? Oboni 90 days bising rwnai hinwi. Chini high level committee report rwnai hinwi. Aro bo TTC tong ble. Hwnkhe abo to chwng saya, borok no sao. Ro tabuk nwng Maharaj bwkha to kwlai bwle ang no sa pan puila sakha bwle. Amit Shah ni sakha bwle, chwng rinai hinwi. Hwnkhe Amit Shah sao hwnkhe to bo tongthok thang bwle chwng. Kok hai de ba? Omo to Maharaj saya. Maharaj sajak se bo sao. Hwnkhe tongkha tei Maharaj sadang khe ba, borok kotor kok samani ba. Even chini mukhyamantri Manik Saha, bo lecture khe bole waisa, TTC wng sinai hinwi, nok khel de khlai. Manik Saha je khud sajak, meeting o bason rwjak bo, Tripura o TTC wng thang sinai. Taratari TTC wng thang sinai, bo sable. Tab TTC bai o je agreement khaina nai tongmani abo bwswk khe sir? Abo same do bahai? Same klai, same klai thokya. Tamo khe ba chwng tabuk constitutional resolution chwng naio je Tripura rajyo o bo ain ma khiklai kha hwnkhe chini bagwi permanent solution wngnai. Abo chwng naio. TTC o aro land power tong ba abo ma nainai chwng. Bo dara bo ain thepa kha hwnkhe chini permanent solution wngnai. Chwng safe security wngnai. Abo chwng naio. Abo chwng srai khlainai. Bumung aswk kotor ya. Nwng a aino lagu khai kha hwnkhe district council o bahai khe chwng safe wngnai. Most important tamo land, ang bono bar bar sao. Amo land issue tongo chini, khe political issue tongo. Tabo roni chini aro ni o state government ni a jaga bo chini bwswk tongo, 20 ta seat tongo. 20 ta seat bisingo chwng 20 ta ma phano chwng sorkar khlai maya. Hwnkhe a jaga bo chwng salai sakha je seat no bahaino chwng important ma rwnai. Statehood dabi abo to chini ultimate solution se. Ang tabuk srai se kok samo chugo. Statehood dabi, separate state dabi abo tabuk borok abono gosei naiya phano wng mano. Hwnkhe statehood dabi maya khe chwng khlailiya abo kok ya. Chwng buchikha, Tripura rajyoni situation chwng buchikha. Tabuk naina di chini borok rok sadharon block chairman mama bai se, block o dabi dasa maya bai se party yakai thango. Tabuk tangwi BJP ba nini IPFT chini sadharon borok no thwngwi tongba. Block block o chairman tongo. Sadharon gorib thang khe block o nwng BJP wngya khai IPFT khe nono wak riya. No tok riya. Nwng tebak hadi, nono wak ma thre. Aswk bai phano habwi thango. Abo chini permanent solution ya. Hwnkhe omo hai khe chwngno sadharon block chairman se thwngwi tongo chini borokno. Obo chwng nukha. Borok ma chwng kha kha chini interim relief. Interim relief mane chwng tabuk dorisi chwngno nini land power, direct fund, the police bill. Omo hai kwbangma issue tongo, chikon issue. Aphano mangrale chwng. ADC tabuk chwng, abo chwng salai tongo, ADC o dorisi nini seat bo barai kha hwnkhe. Chwng step by step, step, ang age bo kok sao, no khel khai di. Chwng step by step ma kanai. Nwng jekunu khoroksa borok, nwng matric pass khe nwng college thangma ba. College pass khe se university thangma ble. Nwng ase direct university ba thangma thangnai ba nwng. Step by step ma kasanai. Nwng matric pass wngra di, 12 pass wngra di, BA pass wngra di, MA pass wngra di, hwnkhe ma thangnai ble chwng. Hwnkhe tabuk uansuk di, boni bagwi no chwng sala chini borok rok, omo hai jinis no chwng ma sinai, chwng dojjo ma tongnai, chini leader ni upor faith ma tongnai. Hwnkhe bubagra omo saka, chwng tabuk sathano borok rok no chwng bahai khe chubanai. Boni bagwi ang kha kao chini omo final, chini task wngwi tongo. Wngkhe wngnai, wngkhe wngya. Ang usang bo kok saka, chwng do or die ni situation choli tong tabuk. Chwng tini jotono aggressive chwng tak wng tongo. Chwng usang bo kok tini bo kok salainai. Chini kaisa Tipra dophani bagwi hamkraini bagwi no permanent solution wng soya phano. Chini tabuk chini basic requirement. Abo mangra hwnkhe chwng samung khlainai. Tai chini ultimate goal. Abo Maharaj bar bar sao. Chini asol hamo to separate state se. Abo to chwng moving khlai thangnai. Nwng o tabuk direct fund ba land power ma hwnkhe no chini Tipra Motha pai thangnai, chini Tipra Motha khlainai kwrwi kha, obo kok ya. Sir, paithak swngmung sir, salaite salaite jora wng thangkha. Paithak swngmung obo tongnai, tumungno tabo MP bwskang Lok Sabha ni swkang BJP hapang ba central government ba BJP agreement tumungno sign maya hwnkha khe bwskang kaisa Purbo Tripura ni ason ST seat, a jaga o Tipra Motha bomo hai khe fight khainai, BJP ni agreement mankha BJP ni pokhe fight khainai, tumungno agreement maya hwnkha khe Tipra Motha eka basanai bahai uansuk bwskang tiri salaikha. Abo twi tong salai tongo, koto koi din bising abo result rwnai. Chwng ekta kisu ma khainai. Obo ang sakha bole chini specific kuno chini obo target kwrwi, chwng BJP bai ni alliance mangnai, Congress bai ni mangnai, obo kuno chini obo kwrwi. Tabuk chwng jachai khai tongo, chwng test khai tongo, bo party chwngno borok serious chwng khaka. Sabo chwng help khai. In case jodi si, tabuk to India wng thangkha. India bloc rok chwng sakha je nwng dabi no chwng nainai. Borok bahaino jodi si chwngno written agreement sakha hwnkhe chwng borok chinta khai nainai. BJP rok haino NDA bloc. O NDA bloc bo haino tabuk to ekdom jora short wng tongkha. NDA bo haino jodi sakha hwnkhe nwng dabi no chwng nainai. Borok to already sajak. NDA to already sajak. Ek bosor thangkha borok khud borok ni sajak. Nwng dabi no chwng nainai, chwng rinai. Haino to tok choloi tong ble. Borok to already sajak se. Kintu India bloc hoite chwng kun tabuk mai, kunu maya kho. Kintu chwng naising tongo. Tabuk to jora belai kom. Abo ang sao, Bubagra sao chwng tini ek dui din bisingo no. Within 70 hours. Obo samung wng thangnai. Ai, yang phan thangmano, yang phan thangmano, tabuk kunu surety kwrwi. Tok choloi tongo, naigrani tamung, kintu boni bang obo sao, chini hormo obono. Chini Anchalik Dol, Regional Party ni nature khe obono. Chwngno sabo saijo khai, chini bang sabo chini uklogo bacha, abono chwng naiwi samung tangnai. Hambai, khulumbai kha.